¿Sabías que existen 5 tipos de ronquidos? Identificar el tuyo es el primer paso para cuidar tu salud y descanso. Existen ronquidos nasales, de garganta, por posición, por sobrepeso y la peligrosa apnea del sueño. Cada uno tiene un origen distinto. Ignorarlos no es una opción, ya que afecta seriamente tu energía diaria y tu bienestar a largo plazo. No esperes más. Descubre cuál tienes y cómo solucionarlo en el link de nuestra biografía. Recupera tu sueño hoy.